Бас челлендж кезет каналымен батыл түсіреміз. Бұл бірінші бізге задание. Сәлем Сарханның подписчиктері. Бізде бүгін Сарханны мен бірге батыл. Менің бірінші тапсырмам тұздықты таңда челленджін ойнайсыңдар. Яғни біреулерің тұздықты, ал екіншілерің тағамды таңдайсыңдар. Және оны жейсіңдер. Бұл тапсырма өте қызық болайын деп тұр. Сондықтан сендерге сәттілік. Қазір бір адам соусты выбирать етеді. Тұздық? Тұздықты. Бірінші задание бастаймыз. Мынау біздің бәріне көрсетен. Өздерінде көріп алыңдар. Мынау біздің тағамымыз, иә? Банан, огурцы, нан және алма. Ал біздің соусымыз пюре, йогурт, сырный соус және кетчуп. Қазір оны жабамыз и айналдырамыз. И одновременно ашасындар, мына жерде тұрған затты аласындар да жейсіндер. Давайте кеттік. Матырып жей енді мәдин. Это хорошо, что пере. Агуша. Повезло, я? Не, повезло. Что мы? Енді тағы да біреуін айналдыр көрек, сонымен болдық, я? Бірінші тапсырманы орындадық. Екі. Екі. Үш. Мен бірінші етім болады. Кетчуп. Банан. Пока. Кетчуп пен банан. Все, біз. Қоштасамыз де. Вдруг улан қалсақ. Заранее қоштасыватырмыз де. По-моему, бірінші заданияларын вообще ұнайды сізге, иә? Жарайды, екінші задание орындалды деп есептелеміз бе? Иә. Екінші тапсырма. Достар, менің екінші тапсырмам. Біреуін күлдіресің, екіншің аузыңа суды толтырасың. Және де оны төгіп алмау керек. Сендерге берілетін уақыт 10 секунд. Бұл мокрый шуткиға ұқсайды. Екінші тапсырманы қазір істейміз. Судың бәрін ішіп алма? Борты дайды болмайды. Бір, екі. Үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Молодец. Бір, екі, үш. Менің үшінші тапсырмам өте қызық болайын деп тұр. Әділхан, Мадинаның шашын өріп беруің керек. Сендерге сәттілік. Үшінші задание. Қазір Әділхан мен шашымды өреді. A few moments later. Ал енді неше сағат өтіп кеткеннен кейін Мадинаның шашы қалмады уж. Бәрін жұлып бітірдік. Мадина шашын көрсетеміз. Мадина.
Мне. А для Хана это слово модно одета. Угу. Модно, нифига не модно и круто. Короче, задание жартлое орндал, да? Алдерет, комментарий раджас кетндирк. Посуд комментарий же, подписка, день, кнопка. Хзут, стен, сервис, скет, айналдарып, сау, полный.